Así no riquen de dias, klas ko dias mayu Kemakisakis pekong was dagdag wat onsoet En dus hukum amamur madas may moed Lijn je weg, kun je ons is bang voor jou Zij die oor die slaan je tanden uit de bek Zij muziek die maakt trek Die zie kan die goed Op je kop en aan me krijg je een bier As dit niet weet die gooi de baksen op een kop Jij zij je moe pas op Die zie laan niet van die kei Die weet zilver rappers kan niet van me blij Die krijg niet ja zij een brie Wanna be sick free Jelle op noem Jelle som mekaar de beat in Ik verteen boy Asof ik je slaan de brie Ik is op een label in de beat Die play de koelen Die daw bestaan in brand Hoe zij gedang boy Hoe zij gedang boy Dat is aan die brand Hoe zij gedang boy Hoe zij gedang boy Dat is aan die brand Hoe zij gedang boy Hoe zij gedang boy Hoe is aan die brand Als klein Mijn jongens, aan je vriend Zit! En kan je mijn movie zo padoen 2016 nieuws toch? Maar kan je Als je nog een kind die is kusko die is mayoud De makisakis pek jongens dagdag wat onsoet En dus hukum aan mijn moer maar dus my moed Lijn die weg, kun je ons is bang voor jou Maak je bek toe Want die kom ik aan You guys is slim Wij zijn gouden dang In ons streekie bra Die is die klein school Bra dan smaak plat No paviewa Ouwe schrijf hem vast En los hem net voor mij Wat ik kom wijs Hoe werk het aan die guy In ons streekie bra Ons smaak zat In ons smaak plat En ons smaak klaar In ons streekie bra Zij moet terugstaan Zij zijn mijn baan Guys moet niet staan nie Wat ons dood ze slaan Alweer gaat tayo? Wat kind? Ja, kom kijk maar even wat maken. Kom maar nu bro. Nee, sorry me bro, kasi nauwising. Bisa mat sa auto mga pa, balikan sige. Ja, Ngeset pa me bro. Sure, okay. Tas may kaya ka tayo? Ja, Jesus, nakakot tayo. Nee, kasi nauwi me bro. Kasi ng kliyente, feel ba? Tayo ka tayo. Mami, arakas na yun bro. Ah, Jaduan. Eh, hindi ya. Ya kataya, mas tanong na yung kastiro no Yes, bro. ako mo stress yun. Ay pa kung kuwar sabi ko mas sign ni me bro. May kalamay bro. Kami bugad lo, got you given dito. May kanag-try sa anto. Ah, na sing eh. Mas lang yung kinis dahil look man. Sing eh. Stress dang mo bro. Mas nagsabi isang tiyit ni bro. Away. Away. Away ba? Imagine sa face mi bro man. Back to potatoes, 3 semanas. 2 beef stock, sinduran sugar please. Eh, my bro, no, my bro. Please mi bro man. Zurek is okay. Zurek moest 20. Iya, 3 ya, 3 ya. Zurek Ya, nih ya. Itu yang saya kerta po. Ya, ini pantai tapos. Jenny Zurek. Ya, ya. Bandok. 2 beef stocks. Ya. Ganito yung cycle. Dua cycle ya. Ako masih na, my bro. Ha? Ako masih na. Iya, man. Zurek na. Ya.
die yskas. Ons weet niks van 'n keer wat geryp was. Gehoor hoe gaan die wen verby ons stryd af. Maar ek weet nie hoekom jy nou voor my deur wag. Gesien na loop braam en 'n groot jas. Maar ons weet nie nog van iemand wat geroof was. Ons blok jou dag in die son op die groen gras. Niks gehoor van ouens wat met drugs op en af. Ek is jou dag in my baan van die oggend tot die aan. Wanneer ek skrik toe ek hoor die ouens meng het met my naam. Ek is niks te doen met skietery en wie mekaar slaan. 6 o'clock het ek getrouw en afpasties wat sy laan. 8 o'clock was het 'n sokkermatch, ek weet nie van 'n mes. Hoe weet meneer ek bly hier, wie die jag in my adres. Ek het gehoor die ouens rovie kwarres like die type guts. Maar ek weet niks van te cocaine en allerlei type drugs. Pynpille, ecstasy, so die crime bill. Weet nie van 'n AK-47 en 'n silver 9 mil. Al wat ek weet ek is 'n rapper, ontken die naam kerel. Al wat ek weet is ek kan al doen numbers op 'n nog 'n level. Alles vir design, hou my uit met al die crime. Die dag toe dit gebeur het ek gesit in rhyme. Soos het weg jy handcuffs en ek sien regtig in die selle nou. Ek vra dat al die pimpers moet my naam uit hulle bekke hou van. Ons rangelde gaan die biere in die yskas. Ons weet niks van 'n keer wat geryp was. Gehoor hoe gaan die wen verby ons stryd af. Maar ek weet nie hoekom jy nou voor my deur wag. Gesien na loop braam en 'n groot jas. Maar ons weet nie nog van iemand wat geroof was. Ons blok jou dag in die son op die groen gras. Niks gehoor van ouens wat met drugs op en af. Jo, meneer, dis nou nie vir my ook en ek weet nie hoekom jy die wen nou hier by my stop want al wat ek weet ek en die man maak treks en jere lyk nogal vir ons so ons forsie nog vir seks. Maak nie jokes, jy meneer, ek sê dit soos dit is, ek weet dit kom 'n bietjie grof uit, bly my goede wat ek drink. As jy dronk, ja, waan sit die hele dag hier gesit, kyk, hier staan die empties, ons drink nou die tweede kus en wat? Jo, hier wie geroof? Oh, ek check hy bra wat met hy lang jacket loop, maar just meneer ek sal nie sy gesig nou kan prysie as hy tik. Jo, ek weet skaars is 'n drank wat ek na kykie, maar kykie, ek weet meneer se span is heavy moeilik soos ons nou staan is daar mense wat vir wallets gestoei het, maar kykie, al hy goed is normal as hy hier opgegroei het, maar wag meneer hou net daar vas vir wie se arms is hy boeie want ons rangelde gaan die biere in die yskas. Ons weet niks van 'n keer wat geryp was. Gehoor hoe gaan die wen verby ons stryd af. Maar ek weet nie hoekom jy nou voor my deur wag. Gesien na loop braam en 'n groot jas. Maar ons weet nie nog van iemand wat geroof was. Ons blok jou dag in die son op die groen gras. Niks gehoor van ouens wat met drugs op en af. Meneer, waar is dit 'n probleem as ons bloggie op die kam? Meneer, wat eintlik hoef ons nie met jou te staan en praat. Meneer, wat die feite wysiging gaan ek nou lig my braadsie. Refuse to comment cause it might incriminate. Verstaan nie ons bloggie in die jaar. Ons is hier in die straat. Okay, nee. Daar kan jy guys met mens maar julle iets wys met guys. Wat is die mee bro? Ang sien ons met so lank brazers met sien. Maar net Spanje met sien. Wat is Spanje sy? Ze maak kaklain nie met. Nee mee bro man. Maar ek bedoel nie dat ek kakwain met sien. Snaal uit de way from man. Verkoop met sien. Ja, ek pak die by hulle verkoop. Ek hulle fiber in vat met sien. Aangezien julle mos op 'n skarrel is. Ek het my skarrel. Ek weet hoe kyk dit kan julle. Ja, kijk je gaat eerlijk dus nog met iemand zingen. Ik geloof niet nog, je kan nog veel hoor je stem zingen, of ook in de droom. En ben toestaan met die zingen en droom. Ja mee bro. Dan gaan we tanden ook dan want doe je moet zingen hey wait. Mensen zingen, dan gaan praten met bro zingen. En als andere guys ook koop man. Zingen, doe eens die plek met bro, klein school die getuigen. Zingen, doe nog in de gedanken. Ja, maar het is toch geen openbare ding. Kind like a private way, sien. Ja, bro staan, die naam bro. Ek staan hier, my post die so lyk. Zingen Ek waar? pak hom nie, hulle moet staan aan my post wat ek staan. Sien nie? Ja nee. Dan gaan julle different post doen. Maar die skarrel daar kom vir julle ook, want sien nie? Dis maar kos julle moet swak sy hulle nie. Masuk getuigen. Maka iman. Kaya yung angor din singen sa tanggor sa man sige. Sa groot dan di man. Kung makita ka dango din mo. Sige. Yes, dahil ko kay my owns. Ano yan? Maka isang tanggor sa swak siya man. Yes, dahil Sige, yes, dahil ko siya. Anda. Hey, niya. Akan maat sa human singit. Ja, kan met iPhone. Ano yes, maat? Baka nagkarabal ito. Patay nga, duwe kita ya. Ja, kan niet nog, hij wil verkoop je het zoals. Yes, doon sa email bro. En hij is manga. Kay akas kasi bro. Ako Nasa mat. Ay guys, come to once bro. Sige, ay wait. In zat ook kan. Sige, vandaag goed tayo bro.
How bit that's tayo? Ja, ist das Stress ganz so. Talaga. Ano ba yung work party? Makin liyaw siya. Gusto mo display? Gusto mo display? Yan, size. Atlet. Kaya di bumi bro. Ano kaya tuwe guys, tayo sa span man sini. So dalam ay kenda wons man. Isvan da wons. Wons ta tansay na abri kuaras man sini. Visa busa. Asa yung Julian and Ruan man sini. Wala no bana ka din sa landela may bro. Ang Ruan at kabais, han lan dia la sini may han tan puri sa puri lan dia lai. Kaya harus mabako balas inyo. So wala na sa kukari mo. Ya, sama kay gusto na nalabos na pakulis. Ama kay gi may Julian na sini bici tahu terah man sini. Tambiti han out span for sa yaw ni sini. Mayong Ruan at kabais han lan dia lai. Kaya man. Shop na yun sama kay bat khalfa bat. Yan Nabog dia. pa na lahat. Sige. So wala yung Sama kay mo sa crew na. was sa tayo na ako sa fay sa sila no man. Sa loop na yun. Bos Bos. Okay, ito kadang ka na isagot mo kay sit mo. Yagat kadang ko na ang murnasing eh ma. Nakanaway pa lang doon ni guys man. So fulang hen udu ida. Pabik of tweet sige. Ma, iya me bro, ang suwara ba joy man. Nagkinamos guys. Singaway. Nasko sa ba isi me bro ma. So siya guys man, na-view ko tweet. Silang sitikin doon. Sige na. Sige na. Ano iya? Sa way mo man, sa babakan man na way. Ya dari welter. Kaya is ko tak pakai dari sini. Pakai mati dah. Ano yes, tayo nagpunti. Tayo lang guys man. Ay. Awe mia sir man. Bos saman ko orang ini tiap tak fara man man. Man. Bos, kami kailan lang man kala. So, ini kita ko furek mas, man kemo sa tais pa ko na ako ron drive mo kala. Yes, tayo So, na so.
lang ni. Ja, mooi bro. Leuk lang. Zalaf. No itsod lang ni. Ja, may bro. No itsod lang, no itsod. So ni after yung mas niya. Ja, mooi bro. Ikinan. Nakikita ka na pusos mo. Yan, yan. love tayo man. Ulit. Ya, bunda sa nasa di may bro man. Naigit pa si Sige. Bro, naigit. Nagas narik man. Sige. Same time mo tayo. Awat tayo. Baik ka lang mo sa. Yes, tayo. Next week tayo. Ba mga ganang fast na obig ko na. Eh, mas magpupay guys, mas naman. 5 guys. What's up 5 guys? Pagpay, may kigitan niyo bro. Zero swing bro. Mas market sa inyo bro. Ja, zoiets. Ja, druk zwaar heb je mij zo in bro. Ano yan namin bro? Bigyan ng dagat kayo YouTube sige. Dati semua kan ni bro. Yo, dagat tayo. Sita ko sa distancing ma. Nakamuot sa akong group. So je hebt een nauwe dollar voor je daarom zet zout te gaan. Yan eh, asan is klein. Sing ma. Kaya mo sam dun bro. Ja, zo is ik ook dan voor gemaakt. Ja, ik kijk je dat hij dan is het wat soms. Je wil je mij bro, go voor gemaakt. Ik ken man mee bro. Hey bro, ya, tayo ka tayo man. Bye guys, sige. Ako pa week of 2 dun. Sige na pa lang ni bro. Ito nga ako enjoy to try man sige. Ja, maar als ang van jou af mij bro, zingen wij heen. Dat dalam. Ja, maar je kan staan niet man voor die week of 2 zingen. Ja, Je kan staan niet meer bro. ja, stijl ook niet. Oh, ini putih. Awal, Okay. aman, pag mo siya tipak ka man. Kaya, kasi ko kubit pa ko. Eh, paano putih na buo man? What kay? Kaya kiba, man. Kung di alay man. Eh, busy putih. Kaya ka sa Ricky man, sini. Awal ko na buwas ni Matikop ni away. Away. Kaya ka na mahal si bre. Kaya. Kaya ko kuha ba buwas ni. Am ta siya sini. Imang kong kuha may ano sini. Ifa kuha kuha. Sini alay. Warma yung posik si. Kaya- Mama ayo to bi may posik mo. Kapanrap kong kuha bi. Away. Away ma viek man no sige. Sini. Sa suwalay. Ek fara yaw baban banrap kong kuha bi. Away me bro. Away pa yung prati kimi ka na mahal si man. Kaya. Man sa lain fang kaya. Ek ne. Anyo, was nou één zijn afvat, nou zie je met die bayang raadje niet. Away, zo zo en away nog haar kopi, mam ni haar kopi. Mahal si bre. Meneer nou maas nou, je kan maas ya. Medo pakis, kino praat ook maar nou. Inside bre. Hij zegt mij kino praat Oh, zie. inside bre. Je kan maas zo en man. Nico. Bos wat ala? What kay? Yan na nun. Ja, ik heb maar zet die man. Sini. Ay man, nou posteran man. Ya, leike mo sa Sabon. Away guys. Salut ko tayo. Amat mo beli man. Advance di mo bro. Sige man Ricky. Ang mali bo posta. Yan yan. Amos ngit mo may singit. Ay tu pakis pa so bata naman mo bro. Man bravo. Aman nan sa iya post mo bro. Bulay ka lang man. Ay amas siya may sing yung post maki khayal daw ni. Ay ko mazaw owner sing yung ko bigi buwa. Sino amang kala. Ang post maki khayal ti. So ano, tinagsa siya fan na kaya trahin. Ay mo aman mat sa tromo ka mesog mo.
Tumahan sa'yo man, ikis po kumikiti, kinats mga kimatrakastan. Kijk, ik zoek naar mijn geld, man. Zie je, snel. So, jij gaat een plan maken waar je geld brengt van mij. Zie je? Siya, mas masahat mga man, mas man. Para away mo bro, yung mas kinuki. Ako taraki man. Sige, may bro, man, size man. Yan, iya. Sige, sekarang pala man, mangat na bro. Daar hij maakt maar niet fokken, maar onze post komt toeslaan in auto. Ja. Zo, boys. Yes, daar goed gaat hij, ja. Toe, ja, mijn bro, man. Man. Net voor een morning zat hij, ja, man. Glaasje vriend. Gauw pauze ook, man. Ja, salut. Ja, laat maar voornemen, man. Zo. Dat is zo maar aan, man. Sige, may bro, sige. Mas mo naman, size, sige. Asin iya, sama sa buhat size. Mana, sige, nai. Yo, karat. Away, hey bro, mas kumusta ko naman. Kijk, bro, je moest daarvoor ayan nomor dat siya, man. Kaya di man ka na alam, di man ko tayo kasi. Laro sila, paya prat na bro. Kasi ko naman $60. Sige. Away. Dala sa jalas ma, manang wala sulit. Kaman Ricky man. Los na So, so sila, nagana, no? Away, kinan. Hubat. Yes, no man. Away mo na speed, man. Kaya sa mga ainsi, man. Sulit. Yes, para tas nga, man. Suwalay. Nakagat size 4 man. Wala. Ja. Was, kijk eens naar wifi net. Hij staan is zo van haai ja. Als we kruis zo, maar dan staan we na pas, maar in Nederland dela mo sa mee gestaan. Dela dela abi mo. So dan sa lang gas lang. Ja. Ja, ik zie bij die shoes aan ons, man. Away guys. Was, as kakay peer man. Peer is gaka. Kijk, je naar een kakkera geroof, man. Nog 3 keer, maak zo. Max. Jy praat Is dat zo nou? praat niks. Jy, ek sê jy praat niks. Jy praat niks. Ja, wat? Niks. Kijk die. Ja, ons praat hier. En as die mense op ons Ik praat next time, maak zonder route. ja, preties. Zo wat ik Alles. nee, Praat hier. Ja, dat size guys, man, is duidelijk. Guys. Attack down kapir raw mi bro. Wat? Ay mariking kanto abi may. Kailangan na brakin ay brani. Daar voor de tweede keer nog 4 Kaya kira tayo. At paas like nuts maki. Pat ni watts, pat ni chain. Pari pakis plus 5 kilo ticket. Waar je zo'n maas nou door haar zo'n nou, maar goed te zoeken, ik regel maar voor tweede maand wat in Europa voor die dag. Away. Voor die week mee, bro. Die tweede dag mi bro. Tweede keer eigenlijk. Ik kom maar Maas was. ko na guys. Was mee bro. Check. Gaat. Magtuloy man. Gaman mo ng ask ko akas lang. Nakuha mo ng 5 club. Plus ko Saya kata ya isa full like kay gun sila nang biga ba ay nang kay direct dollar ang sinaw. Bakit maak sa med join man. Sino? Bos, nung kayo, mga may bro.
Kung upas na tinari man kapalam, nalakan lang tila siya. Lakaan me bro. Ala, kung klabe ang Washington, Kay man. Nag-uwabiyas na sila. Nagkay katayo sa wato. Naman. Kukulay sa tayo. Ikaw ba? Sa tayo outside. Bro, nabansay sila ba mo? Ha? Awan. Diyan lang ini bro. Okay guys, Awas ka tayo. guys. Aman, viejo ko man. Oh, Ha? Ang sugis mo yun. May bro, saan ka naman sing eh. Diba, wat gaan krijgen man eh. Ik van je gang, ik zie Nijman is weg, ik zie hem niet meer. nou hoe kom je nou niet eens de plek zagen in die zo me gekregen? Huh? Samen bro, weet ook man. Mijn broer is je game voor die nummer waar die aan gaan mee. Nee bro, ja guys man, eigenlijk te was hier man. Maar wat die ooit doen meer niet man. Weet je? Zingen, weet je ooit doen meer niet man. Van, maar zei die eerste plek ko zingen, aan het week of twee, di ba was zingen, de tweede week ba? Mas na so depende dengan ukaw ay kray. Ha? Kaya gi, Once na ganun di ko tafan yawak no. Ha? nakani siya tra po tao man. Zingen, ano plan kay kumain man after ayun man here. Met die sepasel nas die nummer. Ewan keluaran man. Gitu guys, mama. Sa plan din ni bro sing. Wacht, speciaal nou wie wat ID nummer. Nou kaya maak nou. Ay di nummer dia. Nag-iigit si may geld. Kijk, die scout die man. Ik werk ook voor hem, man. Die scout hom, jij scout hem. Jij toont ze niet, jullie kakken nou, vertel even ons, wat ID nummer ik kom. Hey me bro. Maar ik ken nog nooit zo'n nummer daar. Maar hij man zich ja, wordt dan niet gespeeld. Zie je? Direk sing me bro. Sing me. Nou moet je nog kom kak vertel van je wat ID nummer ik kom. Jij toont ze niet kakken mee bro. Let ons aan zitten op aanhoudens. Maar der jou kak. Of hoe lijkt het mee bro? Hey me bro, weet je tayo man ma. Dan kijk man. Hey bro, kijk eens nak si ma. Man moet zeker woon krijgen. Ja man na kay. Naman ano man hier man guys man. Pagkay sing han so ito ma sing so ngoro mo sing. Han wilan dia lagi. Sing. Yes, dahil bro. Siap siap kata. Ibo. Kak maak na wala sini. Mas kay din sa khan. Si ko mo sa khan sa mo mo hats to da. Was may bro. Sin how ko mo sa nalo sa kaya ko. Ja, jara may raken so fucking lang ba van spel. Was Is may bro. vaak niet waarom. Away guys. Away. Pero guys man, kini khasra ko matising eh. Basta ko yung besta ko abay joy man. May kang choppy khiyam to dula sigla. So lang. Sing makin mas bay guys sing. Separai daw man. Kaya guys na aval may rutsing. Sige. Hats to la po sa. Mas basara. Nes dahil. Ses man.
Ik ken hem wel zo. Maar kijk, hier tayo. Zet home. Dadelijk kan je, wala yung post tayo na ustan mo. Dahil nafi. Ja, nee, mijn bro, zingen. Je ziet dat, nee, mijn bro. Nee, post, dat is een frase. Na, wij nou is. Ja, nee, is duidelijk, mijn bro. Nee, stijlig. Ah, nee. Maar wat we doen, guys, man? Zijn hij zegt, ik is een kop vat, mijn bro. Sige. Ja, wat dala, je kan hem samen, man. Wat is het, mijn bro? Sige. In mijn watts. Een vat. Een tak, schiet niet af. Was tayo. Sige. Smaas bij man. Smaas bij man. Saluta guys man, kan je guys man naman kan na nummer voorstaan man, naman kan sa amin lawan sa kuha. Ga voorstaan. Ja, gewoon. Yan, maak vast tayo. Maak vast. Zoek mijn bro. Zeg maar, Ricky. O ayaw nga di buwa for kuha pwede. Ja, nee, zoek hem nou, mijn bro. Sige. Zijn hij zegt, kop vat, mijn bro. Hij kan je... Kan je met zoek geld ook in the meantime man. Oh, mas wel iets wat we waren niet meer. Ah nee, kijk eens voor een tijd man. Awoy, ba't darang mo rin? Is kalap. Ini ya, sekarang guys saya sini, guys lukung sokon sih. Sini Guys is di. dekil mo bro. O nee, di luwata si buwa. Ya nih makanya saya kan nara di sini. Ini dekat kom. Ja, pak die wel even op zien. Iya, bisa. Tapi Luas na, stop! Ja man, nagnaano di kaya wala sulo. kom. Yeah man, wala na ulo. Away. Awoy alam. Beberang, mana sign please beberang man. Mana sign? Atau 2 potatoes, 3 sabanas, 2 beef stock, same. Pas mo? Andang kas alay on. Yes, out. Yeah, man, bro, master comes out. Ya gimana? No man, bro. This my mother, let's just make a movie. Yeah, this is money to win the run. I will give this stuff back.